l'illusion suprême. Quand l'homme approche enfin des sommets où la vie va plonger dans votre ombre inerte au morne cieux, debout sur la hauteur aveuglément gravie, les premiers jours vécus éblouissent ses yeux. Tandis que la nuit monte et déborde les grèves, il revoit, au-delà de l'horizon lointain, tourbillonner le vol des désirs et des rêves dans la rose clarté de son heureux matin. Monde lugubre où nul ne voudrait redescendre, par le même chemin solitaire, âpre et lent, vous, stérile soleil, qui n'êtes plus que cendre, et vous, aux pleurs muets, tombés d'un cœur sanglant. Celui qui va goûter le sommeil sans aurore, dont l'homme ni le Dieu n'ont pu rompre le sceau. Chair qui va disparaître, âme qui s'évapore, s'emplit des visions qui hantaient son berceau. Rien du passé perdu qui soudain ne renaissent. La montagne natale et les vieux tamarins, les chers morts qu'il aimait au temps de sa jeunesse et qui dorment là-bas dans les sables marins. Sous les lilas géants où vibrent les abeilles, voici le vert coteau, la tranquille maison, les grappes de litchi et les mangues vermeilles, et l'oiseau bleu dans le maïs sans floraison. Aux pentes des pitons, parmi les cannes grêles, dont la peau d'ambre mûre s'ouvre au jus attiédi, le vol vif et strident des roses sauterelles qui s'enivrent de la lumière de midi. Les cascades, en un brouillard de pierreries, versant du haut des rocs leur neige en éventail, et la brise embaumée autour des sucreries, et le fourmillement des hindous au travail. Le café rouge, par monceaux, sur l'air sèche, dans les mortiers massifs le son des calaous, les grands-parents assis sous la varangue fraîche, et les rires d'enfants l'ombre des bambous. Le ciel vaste où le monde entelé se profile, lorsque ta pourpre, au soir, le revêt tout entier, et le chant triste et doux des bandes à la file, qui s'en viennent des hauts et s'en vont au quartier. Voici les bassins clairs entre les blocs de lave, par les sentiers de la savane, vers l'enclos, le beuglement des bœufs bossus de Tamatave, mêlé dans l'air sonore au murmure des flots. Et sur la côte, au pied des dunes de Saint-Gilles, le long de son corail merveilleux et changeant, comme un essaim d'oiseaux les pirogues agiles, trempant leur aile aiguë aux écumes d'argent. Puis tout s'apaise et dort. La lune se balance, perle éclatante, au fond des cieux d'astres remplis. La mer soupire et semble accroître le silence, et berce le reflet des mondes dans ses plis. Mille arômes légers émanent des feuillages, où la mouche d'or rôde, étincelle et bruit, et les feux des chasseurs, sur les mornes sauvages, jaillissent dans le bleu splendide de la nuit. Et tu renais aussi, fantôme diaphane, qui fit battre son cœur pour la première fois, et, fleur cueillie avant que le soleil te fane, ne parfuma qu'un jour l'ombre calme des bois. Ô chère vision, toi qui répands encore de la plage lointaine où tu dors à jamais, comme un mélancolique et doux reflet d'aurore au fond d'un cœur obscur et glacé désormais. Les ans n'ont pas pesé sur ta grâce immortelle, la tombe bienheureuse a sauvé ta beauté. Il te revoit avec des yeux divins et tels que tu lui souriais en un monde enchanté. Mais quand il s'en ira dans le muet mystère, où tout ce qui vécut demeure enseveli, qui saura que ton âme a fleuri sur la terre, au doux rêve, promis à l'infaillible oubli. Et vous, joyeux soleil des naïves années, vous, éclatante nuit de l'infini béant, qui versiez votre gloire aux mers illuminées, l'esprit qui vous songea vous entraîne au néant. Ah, tout cela, jeunesse, amour, joie et pensée, chant de la mer et des forêts, souffle du ciel, emportant à plein vol l'espérance insensée. Qu'est-ce que tout cela qui n'est pas éternel? Soit.
poussière humaine, en proie au temps rapide, ses voluptés, ses pleurs, ses combats, ses remords, et Dieu qu'elle a conçu et l'univers stupide ne valent pas la paix impassible des morts.